Bonjour, nous sommes le 5 mai 2020. Ah non, le 4. Vous savez, on ne compte même plus les jours, on ne sait même plus quel jour on est ici. Et on voit que la nature reprend ses droits, regardez. Puis à force d'être confiné, et puis que c'est débroussaillé, regardez que la nature reprend ses droits. Il y a même pas mal de plantes que je ne me rappelle même plus ce que c'est. Apparemment, je vais me rapprocher parce que là, c'est tellement haut. Voilà. Je ne sais plus quel genre de fleurs. Quelqu'un pourrait me dire ce que c'est, mais je sais qu'il y a certaines plantes qui sont comme le chardon, le rumex, c'est très bon pour la santé. Voilà. On a vu là par contre, là si je me rapproche un petit peu, j'essaie de savoir ce que c'est. Voilà. Ça fait du bien, c'est un peu de calme là. On entend les oiseaux. Regardez, ça c'est un genre d'acacia. Bon, apparemment, c'est déjà fleuri. Puis il y a aussi des oiseaux qui se nourrissent de ça. Voilà. Je vais me rapprocher un petit peu. Voilà. Ça, bon, vous voyez le pain. Ça là-bas, vous voyez, c'est des amandiers. On a des amandiers, oui. J'ai eu quelques amandes, il y en a plein sur les arbres. Ah, par contre, ça c'est pas gentil. On va ramasser la bouteille. On va ramasser un petit peu, parce que voilà, je vais bien, mais il faut quand même continuer l'écosystème, hein, continuer. Je ramasse la bouteille. Voilà. Il y a des gens qui font pas attention. Toujours des gens incompréhensifs. Donc voilà. Et je vais la mettre à la poubelle. Hop, voilà. Et voilà. Bien sûr, j'enlève les gants. Puis je vais utiliser le produit hydroalcoolique. Voilà, on ne sait jamais. Voilà, on ne sait jamais. Toc. Voilà. Voilà. Donc je continue. Parcours ici. Ça pareil, je trouve ça mignon. Je sais plus ce que c'est. Ça c'est pareil, je ne sais plus ce que c'est comme genre de plante. C'est bizarre. Je vais regarder en dessous parce que ça me va. Ouais, c'est pareil malade. Voilà. Ça c'est pas mal, je ne sais plus ce que c'est non plus, mais apparemment c'est. Ah bah ça fait plaisir. Ça fait plaisir. Tout à l'heure j'ai vu quelques abeilles qui se régalaient. Quelques abeilles. Ah bah voilà. Il y a quelques abeilles qui se régalent un petit peu. Voilà, regardez. On voit la petite abeille là, voilà. Regardez, vous la voyez la petite abeille, non? Attendez, je vous la. Regardez la petite abeille. Regardez. Voilà. Ah, ça par contre, ça n'a pas la même couleur. C'est mignon ça, regardez. Ah bon, on voit que la nature reprend ses droits. Ah, ça par contre, on va regarder ce que c'est comme bestiole. Ah, j'ai du mal à reconnaître ça. Et ça c'est pareil, regardez. Regardez. C'est tous les insectes qu'on ne voyait plus. Regardez. Normalement des tiques c'est pas comme ça, normalement. Hein. Même moi j'arrive même pas à voir ce que c'est. Voilà. Bon voilà. Donc je continue, là, je continue la petite balade. Toute nature, ça fait du bien. Je dis que ça fait du bien de. Hein. Et puis dans quelques temps je vous ferai une vidéo car j'ai repéré quelques frelons, un nid de frelons asiatiques. Oui, un nid de frelons asiatiques qui commence à se construire. Il est petit, j'ai voulu prendre la vidéo mais j'avais un problème avec le téléphone et la perche. J'ai cassé un embout, donc je vais mettre une autre perche et voilà, sans doute demain. Voilà, il y a un tout petit nid qui est en train de se former et apparemment il faudrait que je vais prendre en vidéo et puis faire appel à la mairie ou une société spéciale contre les guêpes et frelons en fait. Hein. Voilà. Bon après les frelons européens sont moins dangereux que les frelons asiatiques, hein, vous savez, bon c'est bon, c'est très bon pour l'écosystème le frelon européen. Par contre le frelon asiatique c'est assez dangereux et puis c'est nuisible. Hein. C'est assez nuisible. Enfin, moi j'aime bien les insectes, j'aime tout. Hein. Seulement c'est que bon le dard d'un frelon asiatique ça fait quand même 6 mm. Hein, donc voilà. Hein. Donc chaque personne qui voit un nid de frelon, ne cherchez pas à savoir ce que c'est comme nid. Voilà, n'intervenez pas vous-même. Voilà, parce que
Je pense que quand vous vous rapprochez du nid, souvent les frelons sont énervés, hein. Donc voilà, bon, normalement la reine ne vole pas, la reine, elle reste dans le nid. Alors, mais certaines des ouvrières, un frelon asiatique, quand il vous chasse, il vous lâche plus, hein. C'est pas comme l'européen qui est moins rapide et un peu plus cool. Mais l'asiatique, c'est un rafale, hein. Voilà, c'est un rafale et c'est très rapide, hein. Voilà. Et je vous dis qu'un frelon asiatique, quand il vous agresse, c'est parce qu'ils se sont menacés et ils vous lâchent plus. Voilà. Bon allez, pour le prochain. Je souhaite un bon confinement à tous et soyez prudents. On y arrive bientôt à la fin. Progressivement du déconfinement, ça va durer, hein. Voilà. Allez, bisous à tout le monde. Et à Montpellier, dans le sud, on est dans le vert peut-être, mais on dit qu'on est dans le vert, c'est ça le vert, hein. Voilà. Après, les gens du nord, par chez moi, comme on dit le nord, sont bon courage, hein. Voilà. Voilà. Allez, à la prochaine, un bon confinement à tous et soyez tous prudents, voilà. Soyez surtout tous prudents, respectez bien le confinement parce que autrement tout peut changer avant le 11. Voilà, vous savez, hein, après, c'est eux qui ont tous les droits, hein. Voilà. Protéger, c'est protéger aussi les autres. Allez, bisous à tout le monde. Voilà, je vous montre un amandier, si vous le voyez. Oui, c'est un amandier, ça. Voilà.